ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯂꯥꯏꯔꯧꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ Isabi, sabi nangbu nungsiba, pamun ang ginungol mapaw tadaba, koraw singbom yamlakle. Pwede kaidat nang nalamdan doon na laybara, ko'y zikada may hulang libi na sana ay bukaw na bra. Isabi, pamusing law uda na lay ngamdre, lagloga ba, na sana ay bi ay ginagna. Pay masik kauraang na, nang buhalag po may kaying seriye. Ngarang ahing ithengla tanglo matamda layriba laira khangpok adugi pangi thongchawdu thonggi na taikang sargi puron sattuna pungsonba mapalangda thuglei. Thabal na phingau phawi malang na yendrai humi pungsonba magi makhong sumangda thangthei. Nungsiraba magi yumdu hanna phawi yenglamda mahak kharai thongalomda sumjing chakhi. Gege da lamjani moirangda sarani. Mahabuk poku palem pantaw anidi ngantana aman yay thong kumkri. Pik na nong na uli ng lai maringzil kay masing kapay subo nung bayam na kali. Pakang sari parab matamda kay giningon layraw limbiga ting na duna tamoy anilitin na panpan ga sakang na nung silay pulsem ki. Ko na tangda makoy ani maraluhong ki. Layraw limbi magi tamoy lay tadri masado pakat pa na tumali. Masasu thale pa thabong amasuki bada ngairi bani. Maning maya aduda koisas datuna mapuray babu kausay tizay. Isabi, sabi nang bukaday da laybagi. Ningol mis na anina nang buungamdre. Nanaw oy bi ay nagkausari base, tarabadi, amuk tahoy ni may ni kumlauga ba. Isabi! Koraw na kingarak tringay matamdagi masabi mabu koy titizarak bani. Koraw na wato longkraba matamdu pawba mansa mabu tiba pangtri. Ningol magi laibaki samkhongda humang irik sukay. Layraw lembi tawpam khangda mapalangda amuk thoglai. Mapamda si masatkani sida thogluni haina kari sohairam bazat nate. Nahan makhaidi masabi pungson bana yumdagi makhong thangduna thokadaba lairabado. Marik sumna hairamduna adumak chatbani. Ngasigi mataw asida layraw lembi magi thamoidi adugi matik langtatnari. Ukhongten aduda makhut anina haifet konduna makok aduna haifet ngata mahak ikaw lang na layri, wakal da na hayri. Keke kaikil ka aduna, tarasin daw na bagkaribut layri bra. Aduna dya hayra ka, hangmulok singsang ka aduna, luklay pulay yali bra. Isabi ng bunong siba, isay loktak patak kumduna, limlay nga po nga tayo naribran eh. Halag ka daraning mabungay, aduba halag pa kaw palayti. Ningol tamoy di hen na wazari, korow sunaralsan kidawri. Malim imama sumam kidawri. Asumna, koraw maga malem ga haktay nakri, mikupungza si pawba pungson badi madud haudo yumda kumlagdi. Layraw lenbi na yaton da kari sutada wana ngairi. Matanggi numitni, layraw lenbi gi apokpi ima ngang kabido. Mamak mayumda hanzilak tra haiba paw tabadagi pakatpoy kaywoy masagi nakta konglay thuna laklami. Masano pina oiramli matawado mahak uri masagi nakta sangsinduna. Imagi layraw, kaino isagi mataw sibo. Nang makarisu sa thaktrabra, imala iye si imadi ye ko. Pamduna layramba layraw lembi mamahabo yeng na makut anina sezet mamada konsili. Aduga mahak hihik kaptui. Layraw lembi gi misna anidagi sintharakpa pirangdi ingha thagi nungsuda thangsing singzawdagi sentharakpa singzum laizagum mali. Arep akamsu laytre. Palem ima apokpi, natsagi nung damasibuk karino. Taway mga magnik kanjari ba? Isabi o ibang mahak to, ngarang ko raw noong nagi, buong bayong na hansilagtre. Lamlin kay na mahak po layram ka ni, palem, na mahak nupamo urak para. Kaya karilay kay na, karisin na pang doon na, isabi maabulay ang bagi. Imagi layraw, imabu karihay na kumlasige. Mahak soy na halagani. Mahak soy na mong mo yung nahalway na kanininang mo. Ngarang ayeng nung lenchuk pa mamabong ay say.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯄꯥꯏꯃ ꯀꯤꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯗꯔꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯥꯏꯅꯣ ꯀꯤꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯣꯏ? ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯧ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯥꯎꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯄꯂꯦꯝꯅ 10 ꯆꯤꯡꯊꯝꯅꯕ 10 ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯦ ꯋꯥꯏꯔꯥ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯝꯖꯥꯎꯊꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯖꯧꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯝꯒꯦ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯈꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯩꯋꯥꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯀꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯄꯨꯅꯕꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯆꯤ ꯄꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯃꯪꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯥꯃꯨ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ, ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ, ꯂꯝꯂꯩꯃꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯂꯨꯇꯣꯟꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯀꯣꯟ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯀꯣꯟ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯄꯧꯔꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯟꯕꯨ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯏ, ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯎꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯧꯁꯛꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯆꯔꯩ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯐꯤꯗꯣꯟ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯃꯆꯤ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯐꯖꯩ, ꯏꯪꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯅꯥꯃꯨꯕꯨꯡ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯦꯡꯂꯧꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ? ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯂꯣꯏꯌꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯥꯟꯅꯖꯕ ꯆꯨꯝꯕꯤꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯗꯣꯝ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯥ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒꯦ, ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯏꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯂꯩꯖꯩ, ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯤ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯤ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜ ꯇꯅ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯂꯥꯡꯕ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯖꯩꯗꯣ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯏ, ꯑꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯁ, ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯋꯥꯅ ꯎꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯉꯥꯏꯄꯤꯈꯨꯋꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯒ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯁꯤꯃ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯦꯇꯣꯛꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯕꯣꯡ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯋꯣ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯉꯥꯏꯄꯤꯈꯣꯅꯦ ꯏꯕꯣꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯄꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯣꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯟꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯀꯣ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯌꯨꯌꯣꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯆꯥꯄꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯟ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏ? ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯕꯣꯡ, ꯑꯩ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯎꯈꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯀꯣꯟ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯕꯣꯡ, ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫
ꯅꯖ ꯆꯥꯛ ꯌꯣꯝ ꯂꯥꯡꯖꯔꯒꯦ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯥꯟꯅꯖꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯥꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯀ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯅ ꯎꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯖꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯕꯣꯡ ꯍꯥꯎꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯆꯥ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯅ ꯋꯥꯡꯂꯩꯅꯤ ꯊꯛꯆꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯕꯥꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯀꯨꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯨꯝ ꯌꯨꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯕꯨꯡꯉꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒꯅꯤ ꯎꯈꯥꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯨꯔꯩꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯀꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯀꯧꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯏꯁ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯖ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯟ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯕꯣꯡ ꯅꯆꯜꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯧꯔꯥ ꯂꯤꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯀꯠꯂꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯃꯁꯥꯒ ꯋꯥꯕꯒ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯆꯥꯔꯨꯕꯒ ꯎꯈꯥꯗꯨꯗ ꯃꯅꯝ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯌꯨꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯗ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯂꯣꯏꯃꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯣꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯃꯝꯁꯨ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯜꯍꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯝꯕ ꯊꯦꯡꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ ꯅꯆꯜꯍꯩꯒꯤ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯄꯒ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯣꯡ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯦꯛ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯏꯕꯣꯡ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯅꯇ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯊꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯤꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯇ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯤꯕꯤꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯌꯨꯝꯇꯕꯨ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯣꯡ ꯑꯩꯅꯦ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯅꯪ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯅ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯊꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯔꯦ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯡꯈꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯧ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯃ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯨꯔꯦꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯧ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤ ꯀꯞꯊꯣꯛꯏ ꯄꯂꯦꯝ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯆꯥꯅꯕꯣꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯆꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯍꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯣ
nasubok kumiyo. Lukrasing nasanba, nasugamsaron. Isabi maat na mo, ay iibit ani sinauhan biyo ni ibo daw. Ibagi layraw, si kapkano, kariso tawro. Mahagso ay halagani. Ima, natsagi ka mo'y siyam ng wari ni Ima. Asum na nongmadagi ninidagi humni mari mangani hongsinkri, pungsonba. Mayum kege lamdamda adumang halagtri. Layraw lembidi mapuroybagi wakalda ngausatnari kaptuna leli. Jagani takani khangdri masado waba na pere hairi. Numidangni. Pungsonba lautang sang manungda kana tumli layrembi mahak na khali. Ngasidi ay kege moyrang panglagi. Itay bungo mahabu unaduna namutay bang mi mahaki maramdang pausaragi. Asi khanduna khoyum oiba mahak mafam aduda sikmangkhri. Aduga lamlen lamdam lamnungsi kege moyrangda phaurari. Loktak isay mapalda leptuna ahingi matamda wakyay hibu holibi loktak patki layrembi mangonda hangsay. Khoinau ita loktak layrembi ita ibungo ningthau chingut hangsing mahakpu uki lakibra. Wakyay hi honba leptuna layrembi mana khumlei. Ita ibungo mahakti kongba lamyengba thokina. Kongba lamyengba satki haiba. Khoinau lamlen lamdam kaida khongsankibanu khanghobra. Makutuna mamang pangna thinduna. Khoinau thanga karanglomda satlo. Ibudong mahak soidana layramgani. Adudi aisu sekragi awangu tampha layrembi mahaki masaygol yaurugadoini. Hairamduna hidu honki loktak layrembi mahakna hairambagi matong inna layrembi mahakna mamay mamang onduna makhong thangduna chatlami. Thangjing laibu thirami thanga karang yausilakpada adungagi wari kaya mathang ningsingnarei. Higi lamjel tanakhiba khongnung khuman pokpa ibudong magi yathokpham puwarigi wari kayaga sagonaba mafamni. Jingu thangjing mahakpu koithi thijai adubu uba phangba leite. Makha tana amukthi kaibulomda satuna amuk yengi matamsida sajilaba amakak senthorei aduga layrembi mahaki mitmangda mahaki asengba saktamdu onthorei. Layrembi mahakna maru nonduna ibudok thangjing mahakpu khurumsai. Koirelai ahumda leitengpa itaibuko nanaw layrembi aina punemsari. Nangna ibu thibabu kari nungkino kari waram lay. Itay nangina kada koirena phom tajaba tamba nupa amakak. Layrembi aigi kada thungduna layri. Aina mabu lambi lamkhangdagi thattuna thambani. Mana haibada mahak kege moirangdagine hai. Mahaki wakal karinoma tawi. Magi thawai mirya hamchat hamboinai. Magi wari likhulado khangsage haiduna itay nangina kada hangba khunglengjarakpani. Wafam asi tabadagi budau thangjing na hai. Pare layrembi na kada lariba namu taibang mi mahaki wari do ay lirage. Nangna mabu seksi na senaw ko. Matang sare haribakanta mabu amuk mung mayumda halalo. Asi haiduna ibutaw thangjing na layrembi mahaki maphamda pungsonbagi hawkhra matamgi wari dulizay. Layraw lembi lamyobi kusu pulay layolni. Sainon aduna leng chatli kwaktagi namiba nungsit marak aduda tungda taba samlang aduna wai haina mahak loktak hongbal tamli. Hi honbasu yamna hai saksusu yamna sangkholi. Pale mamagi manakta darasak thinba mahak chatlibani. Hithangphamdagi hidu inthaduna hirubaktana mana purakpadu haptuna makutuna naupaiduna hi honba hawi. Hi khasik honba haubaga magi matungdagi pungsonbagi hina mabu tanaduna zara senkhalai. Pungsonbana mabu yengduna panthau kanagi sangaida pombi singilno lainamna pukning huriba tungyan taba samlangi sambrai managi singhi manam asinaga pakhangi thamoi si hubani. Hiraknagani khandadana zara hekta tanaraklabani koloiba kari kaubagi. Layraw lembina homalang nungsit mangawe ayuksida kadumde koktai nungsit angawbano himai sida phujilini humdok bikrabadi phagadawbani ningol lambida mayeli. Masida pungsonbana hausikidu kari haiba ai sibuna phamda yam yetlabadawna karigino asuk nganna asomda lakliba honang unaba nangina sakse yengina laiba ibung kegena galak zawbani moirang nagi mihau kanbani nangina taw asida aidi kedawraba nangina taw si henmalle haiba ai silai sabini ahuba singna ukhraga aise lamzaw tabi singyal na haikini is
ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ, ꯍꯤꯃꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯎꯖꯁꯅꯨꯅ, ꯀꯧꯔꯛꯂꯒꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯩ ꯄꯨꯡ ꯁꯣꯟꯕ, ꯄꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕꯣ? ꯏꯁ, ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯂꯩꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯇꯧꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯦ, ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯁꯧꯔꯥ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯧꯔꯥ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅ? ꯑꯩꯅ ꯁꯧꯔꯥ ꯃꯥꯜꯂꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯅꯨ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯟꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯨꯝꯗꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯥꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯤꯠꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯃꯥꯟꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯐꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯑꯩꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯨ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯕꯣꯛ, ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯣꯏꯗ ꯅꯞꯄ ꯇꯤꯝꯐꯥꯒꯣ, ꯄꯨꯡꯗꯣꯟꯗ ꯅꯞꯄ ꯎꯄꯛꯈꯣ, ꯇꯞ ꯅꯞꯅ ꯂꯩꯖꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯍꯣ, ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯨꯋꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩ, ꯅꯞꯄꯤꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯣꯟꯀꯠꯂꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯅ꯫ ꯂꯩꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯂꯩꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤ! ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯄꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯪꯏ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯍꯧꯔꯤꯕ? ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯩꯍꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯩꯍꯩꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯕꯨꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯐꯩꯔꯦꯝꯕꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ, ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯅꯩ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ? ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩ, ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯠꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯗꯠꯄ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯏꯔꯅꯨꯀꯣ? ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯤ ꯊꯥꯡꯒꯂꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯡ ꯄꯣꯔꯝ ꯌꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯈꯛ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ 3ꯀꯤ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯂꯥꯏꯇꯪꯒ ꯁꯪꯕꯥꯏꯒ ꯈꯦꯠꯅꯩ꯫ ꯄꯤꯛꯅ ꯄꯤꯔꯒꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯊꯕꯛ, ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯔꯒꯅ ꯆꯥꯎꯅ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯛꯅ ꯄꯤꯒꯦ, ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤ꯫ ꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ, ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯑꯩ꯫ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯍꯣꯏꯗ, ꯏꯆꯦꯒꯤꯕꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯕꯔꯣ? ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯂꯩꯀꯥꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯔꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯩꯆꯠꯂꯣꯟ ꯊꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯔꯣꯜ 3 ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯀꯩ 4ꯗ ꯆꯩ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯏ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯕꯨ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯀꯥꯡ ꯆꯥꯔꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯠꯂꯛꯏ꯫
Nusit aduna kana humlakpana khaliba thakal adu phuktuna senkhirami. Amaibi lembi sanana madubu phauba ngamdri mathanta haizai. Is karam tawni masidi thakal asi paikre phauba sungamte karam thoklaga ba. Pungsonbagi thawai mirel adudi kaudhoklurabanina thakal aduna paikhiba maikai matung inna pungsonbasu makhong thangtuna chatni. Madi apunaba manapuribani mahak masana masa karisu khangjaba natte. Nungsina humduna paikhiba thakal adusu loktak pata tasinduna ironungda lupki. Asumna ibudau thangjingna lairembi mahaki maphamda wari adubu liri madugi tungda taibang oiba mahakpu maral yaida amuk hallalo haina takpiri. Masigi matungda lairembi mahaki masaigolda amuk lakle wakhal tawna mahak laikre. Numit nini mahungsingkra matungdani lairau lembidi masadu yamna kanna iriduna lairami. Mahagi mama ngangkhabina masanupibu phamsenari. Mahaksu tawpham ama khangzadri maiba maibi khara tanaduna pungsonbagi likhulli nabu hotnai adubu karisu phangbadi ngamde. Mamsinkre pungsonbana mainakta phamliba nupidugi manakta sangsinduna masu phamthai aduga hangi. Isa nangi naming kari kauge. Ipong aigi ming khangning prane. Khangningi hayo. Ngaiko ay wa mahange. Hango. Nang lairau lembi nungsibra. Ikhang khanghaudana lairau lembi haiba mingsi palakpada pungsonba magi thamoi swai lawi. Lairau lembi haiba. Lairau lembi. Lairau lembi. Mingasi. Karigumba matamda aina takibagumna tawkre. Tasengna mahak punsigi manglam satki wari adubu kauri amuk hangi. Lairau lembi haibadi kanara. Mabu kanano. Nangi taloi singda chalabi nuzadunini. Ha, mabo. Nangna karamna khangliba. Nangbu ahanba urubada nangi senglo sakse egi isabi ningthauga chap manaba oiko. Lairau lembi nangi taloi ni. Nangbu halakpa wana mahak ngai. Nangbu ningsingdabrani. Wari khazik liduna mabu wakhal taraknabu hotnai lairembi mahak na hai. Nangi thawai mirelpu singthoktuna. Nangi thawai bu hamchat hamboi nahanpani. Nangbu sum lakpani. Mafam sida aina nangbu thattuna thampani. Nang hauzikti krisu tauraroi. Nayumta nahak hankro. Nangi na sanauna nangbu khaurang na ngai tuna leipani. Pungsonba hauziktada mahak wakhal laklay. Lairau lembi. Lairau lembi. Aina taramli mataw sibu karino. Lairau lembi. Adugane nang nayeng chatringai sida ay pusa khangko. Mafam asigi warisu nang khangko. Haibiu isa nangbu kanano. Lairembi mahakna haukraba wari matek pungsonbagi mafamda lirami. Matamdu luwang laibaki ningthau asi loyumbana oiri. Luwang ningthau loyumbagi mapari yaima pungsonbana mahaki oiba khunda laitadun laiba yaba mafam ama pamlakpadagi thirage haina khanduna thiba hauraklammi. Pungsonbana asum thirakpana mafam amada mahak hana waithunglami. Aigi mang asida asobu singsang ama leire. Mafam asisu ching oina tawi isiksu sii. Asi khanduna akoibaduda mahakna sum yengthorakpada mafam aduda nusa oibi amakhakna hangen inbu thaduna insonra leiramliba tubu hek urami. Asida insoliba sidi nupini ni. Mahak mathanta sui. Kana oirabazano pare. Aina lamlen maming khangjiba mafam ase mangondi hek tanglage. Asi haiduna pungsonbana nupidugi manakta sangsili. Manakta sangsilaga insonbadu mateng pangsagi hana hairami. Isem ibema. Mafam asidi inbu sonbadi isem mathanta oina oi. Tawpa aina samba matengbu pangsagido. Wafam asida nupi mahaknasu yarami. Pungsonbana nupiduna nga pharibaduda mateng panglami. Ngahaki matungda mahakna amu nupiduda asumna hanglami. Isem ibema. Isem na inbu soli mafam asibu poirei lamingna kari kaubagi. Aduga singlaw sa hinbi isemgi koloy na karino. Nawpada amukta takpiyudo. Nupiduna mahakna hanglibadubu maming mata haidokti kona nupaduna chatlamdayda oina hairage haina khalami. Mahakna asumna oina wahanglami. Ipwa nungsiba. Ipwa na mafam asida lakpabu karigino kari maram laibage. Ijep aigi iyamba amadi inaw makhoi anidi ipa panthaugi leibakta lehore. Aina khunthokdun leiba yaba mafam amabu asum thijarakpani. Isem ibema
ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ? ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯗꯨ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯎꯔꯤꯗꯣ. ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯖꯧ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯗꯤ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯊꯈꯣ. ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯦ. ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯃꯁꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯦꯝꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯤ. ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ. ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯕꯨꯡ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯦꯝꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯟꯒꯦꯗꯣ. ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯦꯀꯨ ꯐꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯣꯡꯖꯒꯦ. ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯏꯆꯦ ꯆꯜꯂꯒꯦꯀꯣ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯪ. ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯗ ꯋꯩꯔꯥꯒꯤꯅ ꯁꯧꯗꯣꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯤ. ꯆꯔꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯞꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ, ꯅꯆꯦꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯅꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯦꯝ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯞꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯏꯆꯦ? ꯃꯆꯦꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯞꯃꯤꯟꯅꯕꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯪꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯤꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯀꯨ ꯐꯣꯡꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯩ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯅ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯁꯤꯡꯕꯨꯡ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯡꯂꯩꯌꯨꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ. ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯅ ꯏꯀꯣꯝ ꯀꯣꯝꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯃꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯈꯥꯗꯥꯡ ꯊꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯦꯝ ꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯅ ꯍꯤꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯃꯣꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄ ꯆꯨꯞꯇꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ. ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯣꯡꯉꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯆꯦꯝꯅꯁꯨ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯃꯣꯟꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯥꯔꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯩ ꯍꯧꯅꯁꯥ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯡꯉꯤ. ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯣꯟꯒ ꯄꯔꯩꯅ ꯁꯥꯏꯈꯣꯡ ꯇꯩꯊꯦꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯀꯥ ꯁꯦꯠꯊꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯆꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄꯗꯨꯃ ꯃꯤꯠꯁꯦꯟ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯈꯨꯇꯩ ꯃꯥꯏꯇꯩꯅꯅ ꯆꯣꯝꯂꯥꯡ ꯀꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯟ ꯍꯣꯡꯅꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯆꯟꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯈꯥꯝꯕꯤꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯗ ꯋꯩꯔꯥꯒꯤꯅ ꯁꯧꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯦꯀꯨ ꯐꯣꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯈꯤꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦꯀꯣ. ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯣ, ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯃꯤꯡꯕꯨ ꯍꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯦꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ. ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯆꯦ. ꯅꯆꯦꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯗꯨ ꯁꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯤꯟꯃꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯩꯗꯕ ꯐꯝꯕꯤ ꯏꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯣꯛ ꯂꯪꯌꯥꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯦꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯆꯤꯡꯄꯥ ꯎꯇꯣꯡ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯀꯧꯕꯅꯤꯗꯣ. ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧꯅꯨꯡꯗꯒꯤ
Pakhang nang nangambana, ching launa phungambagi, nangbuna jemna, ching phu haina koloi gido. Iwana pama potpu isiamna humni suba ahingda, si haina pithokpagi, koloi takriba na sem egi mingbu, nasidagi, sebu leima haina kaugedo. Asumna, ching phu ningthau amadi sebu leima lairembi anina, asum haina koloi duna lamlen isokta khupamya du laikhirami. Asumna wari libiri pungsonba magi manakta lairiba, maga laiminariba nuja asi, jingu laini lairembine haina khanglakpada, makuru anina malem laida taduna khubak sangjau tara londuna khurumsai. Ima ibema, nasana khangkhidabana, imagi mafamda, hayoidaba wa, nganghaidaba wa, ngangki sakhiba yarumaso, nachabu ngakpiyo. Nangbu imana thaujalabani, hayeng haiba numit asidagi nahak, mafam asi thadokduna, nayum kege moirang chachakro. Imana lambi taklagi. Sebu laima lairembi mahakna pungsonbagi mafamda lambi dubu takli. Asumna, ahing asi mahuzingkre. Mathangi nong hek nganbagani pungsonbuna mikap tholakpada lairembi mahak lairamche. Haugatuna koithi thijai adubu adumak thiba phangche. Lairembi mahaki thaujaldagi magi punsi hingle khalladuna masanaw lairo lembibu uningbagi mayaina mayum moirang tamna mahak chatlami. Somdana Anabi henjilaba lairo lembina mamada hai. Ima, isabi ma pahalakpa. Najaidi, ngai bangam ka iningche. Ayam na wari. Bema, isa kay sutawroy si kay sutawroy. Mabungay na ay salambani. Nasidi, laikok na gikendo na. Ay si maglaga na bamali. Bale, najana mo ay na. Laibag tibat okrabatu. Isabi mahak na mapumsida mong halaglabadi. Ay iipaw si Suway na natambiyo ko. Matang mapok langon amada. Mabungay na ay layram kihay na. Nang nanganglibado po karino, adum na hay gano ba, imatabang amte. Layraw lembi na yam na wana. Ima, ay yam na wari. Wari, Ima, Bema, isabi na po. Nung siba, nanggilay rog lembi kimapokse. Asok na, kangot ang naloyway na, chigot ang sing mahangat ang krapali. Nang bungay ramda na, ay di dyan patari. Isabi, nanaw po, waraw, bigano ko. Asum na hiram doon na layro lembi, magi makokto, yetlom na togsip taray. Mataw doon na ngangkabi, pakat pa magaloy na na. Imagi imom, imagi layro, kaya mataw na isa na palim na ma, ay gimit mang doon iba si mo. Imagi layro, si mitpang, si hawgal, karigin doon ang nasum na tawri ba, nang ima mo nung si Jabra. Masagi haksang nom doon na kanagkapsay mahakapi. Tanza sida sumangda lep doon layrariba, pungsuan ba na, imong dagi kapag ikonsil do hektare. Matamoy da singnaba mapaw na mahak, makong tangsin doon na imong da sangi. Pungsuan ba, magi mamit ani doon na, magi layro lembi gitawa yawdra ba, asiba haksang nga dubo he uri, sensin doon na. Layro lembi, mitpango layro lembi, karino, nang naipam doon libasin. Nasabi ay mutadog doon na nang mutsalab. Layro lembi, ay nang ginagdalay, ay halagay. Nikap sida, nang naoyam liyo matawa si mo karino. Layro lembi. Magi tamoy sakzare, pungsuan ba, magi nupigi haksang bukon doon na pinakapsare. Layro lembi bukaw doon na mahakapli. Isa daw, kauginin ng bu, isa daw nurabi. Tala para de komlen tungkol. Panglaro itra nang gimis na tambal anise. Ay mo yung laro niya hayibra. Nang buyaw na igipun sise. Karam na bulela sige. Isanaw. Jingut ang zinglay mahaki. Sayo tanet kiwarina. Sabi sanaw anina. Nung siway kong nakinabado ko. Nang ay gilay magtasut tablam drabra. Nang buyaw na naigihing mangam. Layraw lebi. Ay gitaway sana tuway rabi. Layraw lebi. Matanggi angan ba ayuk ni mahi-mahi ko'y ranglang nay.
ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯍꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅꯅ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯍꯩ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯀꯞꯅꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯤꯔꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ